Minasan konnichiwa, kembali lagi dengan saya Putih. Di video kali ini kita akan membahas percakapan menggunakan pola N4 dengan metode Gakushudo yang cepat, mudah, dan praktis. Oke minasan, sekarang kita akan membahas video percakapan yang berjudul Batuk Kering Ayah. Kira-kira percakapan seperti apa? Ayo kita simak bersama ya videonya. Dozo. 父の咳が気になりますね。病院で先生に見てもらいましょうか。そうですね。すぐ連れて行きましょうね。 Oke minasan, bagaimana untuk video percakapannya? Menarik kan? Nah, sekarang ayo kita bahas kalimat percakapannya satu per satu. Dimulai dari si A yang mengatakan Chichi no seki ga ki ni narimasu ne. Chichi no seki. Ya, Chichi itu kan ayah saya ya. Seki adalah batuk. Jadi Chichi no seki adalah batuk ayah. Itu batuknya ayah saya. Gitu ya. Lalu ki ni narimasu, yaitu khawatir. Ya, jadi Chichi no seki ga ki ni narimasu ne. Saya khawatir ya terhadap batuknya ayah. Ya, jadi bilang ya, saya khawatir batuknya ayah ya. Bahasa Jepangnya adalah Chichi no seki ga ki ni narimasu ne. Kemudian direspons oleh si B. Byoin de sensei ni mite moraimashou ka. Ya, byoin itu adalah rumah sakit. Ya, mite moraimashou ka, minta diperiksa. Ya, jadi sensei ni mite moraimashou ka, minta diperiksa oleh dokter kah? Gitu ya. Jadi byoin de sensei ni mite moraimashou ka. Ya, artinya adalah ayo atau mari ya kita minta diperiksa dokter di rumah sakit. Ya, sekali lagi ya, mari kita minta diperiksa dokter di rumah sakit. Bahasa Jepangnya adalah byoin de sensei ni mite moraimashou ka. Kemudian direspons oleh si A. So desu ne, sugu tsurete ikimashou ne. Sugu itu adalah segera. Tsurete ikimashou berarti segera mengajak. Ayo segera kita ajak. Gitu ya. Jadi so desu ne, sugu tsurete ikimashou ne. Artinya adalah ya benar. Mari segera kita ajak pergi ya. Maksudnya pergi ke rumah sakit ya. Minta diperiksa sama dokter. Ya. Oke minasan, itu untuk video percakapan kita kali ini. Oke minasan, dari kalimat percakapan tersebut ya kita akan mempelajari pola kalimat yaitu ki ni narimasu yang artinya adalah khawatir atau berniat ya, dan ki ni narimasen artinya adalah tidak khawatir atau tidak berniat. Yang untuk lebih jelasnya ayo kita lihat ke contoh kalimatnya yang pertama. Diambil dari percakapan yang tadi ya. Saya khawatir batuknya ayah ya. Ya, tadi khawatir bahasa Jepangnya adalah kini narimasu ya. Batuk ayah chichi no seki. Ya, jadi saya khawatir batuknya ayah ya. Bahasa Jepangnya adalah chichi no seki ga kini narimasu ne. Oke. Kemudian contoh yang kedua. Di luar panas dan saya sama sekali tidak berniat melakukan jogging. Ya, kira-kira bahasa Jepangnya bagaimana nih minasan? Di luar bahasa Jepangnya adalah soto. Ya, panas, asri, ya. Lalu sama sekali tidak berniat melakukan jogging ya. Sama sekali adalah zenzen ya. Melakukan jogging bahasa Jepangnya adalah jogging wo suru atau jogging wo shimasu ya. Lalu tidak berniat bahasa Jepangnya adalah kini narimasen. Jadi sama sekali tidak berniat melakukan jogging. Bahasa Jepangnya adalah zenzen jogging wo suru kini narimasen. Ya, jadi kalimat lengkapnya di luar panas dan saya sama sekali tidak berniat melakukan jogging. Bahasa Jepangnya adalah soto wa asukute zenzen jogging wo suru kini narimasen. Ya, oke minasan ya, itu untuk pola kini narimasu yang artinya khawatir atau berniat, dan kini narimasen artinya tidak khawatir atau tidak berniat. Berikutnya, ayo kita latihan percakapannya minasan ya. Latihan percakapannya seperti biasa dibagi menjadi dua part ya. Part pertama saya sebagai A, minasan sebagai B. Part keduanya dibalik ya, minasan sebagai A, saya sebagai B. Ya. Oke, kita latih percakapan kita. Oke, nah kita mulai dari saya dulu ya. Tolong dikeluarkan suaranya ya minasan.
父の席が気になりますね。どうぞ。そうですね。すぐ連れて行きましょうね。Dibalik ya, sekarang minasan sebagai A, saya sebagai B. Ya, percakapannya dimulai dari saya khawatir, ya batuknya ayah ya. Kira-kira bahasa Jepang bagaimana minasan? Dozo, silakan diucapkan ya. 病院で先生に見てもらいましょうか。Oke, hai. Oke, minasan, itu untuk latihan percakapan kita kali ini. Nah, saya mau memberitahukan info nih kepada kalian yang belajar bahasa Jepang. Bahwa ada kesempatan berkarir sebagai caregiver di Jepang loh. LPK Gakushudo juga membantu mempersiapkan kalian sampai lulus wawancara kerja. Cukup 6 bulan saja loh waktu persiapannya. Nah, bagaimana? Menarik kan? Mau tahu persyaratannya apa saja? Minasan bisa tanya-tanya di nomor WhatsApp berikut ini untuk mendaftar di program persiapan kerja sebagai caregiver di Jepang. Oke, semangat ya, kami tunggu. Oke minasan, sekian untuk pertemuan kita kali ini. Terima kasih ya sudah belajar dengan baik hari ini. Sampai jumpa di pertemuan berikutnya. Tetap semangat ya belajar bahasa Jepangnya. Kyo, otsukare sama deshita. Mata aimashou ne. Ganbatte ne. Ja ne.